بنات، ان شاء الله راكم بخير، ان شاء الله راكم لاباس. اعتذر عن الصوت، انايا كتير تعبانة كما يقولوا، عيانه عيانه بالبزاف، وراهي 6:45 تاع الصباح، نوض على 6. اليوم ان شاء الله عندنا la formation تاع la pâtisserie. كيما راكم تشوفوا انا صبحت على البكري، 6:45 دخلت لل labo، راني بديت في les préparatifs. Bon، تعقيم كيما على بالكم، راني نمسح، voilà، وجدت للشاف واش تسحق. Bon، robot، ال batteur، pétrin، le moule تاع layer cake، les colorants تاع ال chocolat، les récipients هادو تسحقهم. هذاك النهار شرينا السلعة كيما شفتو، ستفنا كلشي هنايا. Voilà واش تسحق هي كامل دوزانها تاع la pâtisserie، وانا راني نقي باش يجوا les élèves يلقاو كلشي تواجد، مع نعقم الحالة مع ب la javel et tout ونمسح، le temps اللي يلحقوا les chefs الاخرين، chef pâtissier، تلحق زليخة ومفيدة ونبدا. انا toujours نبكر parce que نسكن juste à côté، alors نلحق 5 minutes. Bon، 5 minutes من دارنا لهنايا، ماشي بعيدة بزاف. Les Annassir Salembier 5 minutes برك، surtout كي تكون طريق فارغة ما نطولش. هذه هي يما لك. اليوم ان شاء الله حتشوفوا vlog في الشباب باذن الله. Le premier jour تاع la pâtisserie كاين 4 ايام، كاين السبت، الحد، اثنين وثلاثة. كاين master classique، يعني حاجة بزاف شابه مع شيف وداد. شيف وداد هي من عنابه، معروفة بزاف في عنابه، chef nationale، internationale، عندها plusieurs médailles d'or. راهي شرفتنا بحضور تاعها، ونقولها merci beaucoup اللي كنتي معنا. وراح تشوفوا كامل واش راح يكون عندنا هاد الايامات، ما تبرونشيو ما تراطيوش. شوفوا، انا بديت حطيت لهم les polycapes، مازال دوك يلحقوا القرعة تاع الماء نحطوهم لهم. راهي جات ال chef. Bonjour chef، شراكي؟ Ça va؟ الله يسلمك، وانتم ça va؟ Ça va، كي مليحة؟ لاباس؟ الحمد لله، وانتم؟ ماشي عيانه بزاف؟ Non، ça va، on est motivés، حنا ناشطين، الله يبارك. الحمد لله. راهي دير في les préparatifs تاعها، راهي توجد واش عندنا اليوم، les recettes اللي عندنا. Voilà، اليوم ان شاء الله راني حنكون المساعدة تاعها وحنكون élève تاعها ان شاء الله. La vidéo تاع اليوم تعجبكم وقعدوا معنا ان شاء الله، واللي تحب تجي مرحبا بها. كاين programme بزاف شباب ان شاء الله، كاين même تانيك حديروا اتولي تاع les tartelettes fines باذن الله. نعم، ان شاء الله c'est la première fois اللي حتكون اتولي تاع les tartelettes fines وحدهم، يعني بزاف شابين. لما يتبعوني فيسبوك هم شافوا على بالهم كيفاش. Voilà، دارت لهم les polycapes، عندها master class، master class فيها كلش من la base، la pâtisserie fine، وراح حتى layer cake، les sweet table. مرحبا بكم ان شاء الله. Voilà، هم لحقوا الجماعه، صباح الخير. ناس باتنا، عندنا الشاوية، عندنا القبايل، عندنا les Algéroises و Constantinoises. ايه، الله يبارك. انا حاكمين الغرب والشرق. ايه، ومعنا هنايا الشيف وردة، شيف ريهام. Bonjour. صباح النور les amis. Voilà. Donc بربي هذا وما يطيبش في نهار، impossible. Donc يطيب، يتوجد، on fait le montage، on passe au congélateur ولا au frigo. ديما كاين حوايج le négatif qui veut dire moins de 0 degré، الاخرين يتحطوا في الفريجيدير بس par exemple jusqu'à 4 au max، ما يكونش 6 degrés، يكون 4، ديما au froid. هادو نحكي على gâteaux simples. دركا la pâtisserie fine تتخدم في 3 ايام، entre نهار نديرو les inserts qui passent au congélateur. Deuxième jour, نديرو la mousse, on fait le montage des entremets. ومن بعد نديرو la finition troisième jour. Donc même les glaçages miroirs, toujours à l'avance. Les ganaches montées, toujours à l'avance. Jamais نخدموهم sur place. Pour la pâtisserie fine. Le classique revisité pareil. ما كانش حاجة تخدم تمتم وتكل تمتم. قلت لهم c'est pas كيما مسكوتشه ديريها طيبها تشربي بها قهوة تمتم، يجيك ضيف ديري un petit four تمتم، c'est pas pareil. La pâtisserie عندها لازمها وقت. Alors انتوما واش نجمو ديرو؟ Toujours des préparations à l'avance. كاين des trucs اللي نوجدوهم قادر قبل ونخبيوهم، نهار اللي نحب ندير مونتاج عندي déjà quelques ingrédients واجدين، quelques préparations واجدين. La pâtisserie نخدمو la crème liquide بزاف في les mousses. La crème liquide en Algérie كاينه Empreinte qui est à 35 30%. La pâtisserie ديما شوفوا ال pourcentage تاع la matière grasse فيها، parce que la matière grasse هذيك كي ندوروها بالطبله وتشد لنا l'entremet. Alors pour Empreinte elle fiche، تحكم لك، تشد لك l'entremet، mais par rapport au goût elle n'est pas aussi bonne que Opla. Au plat, elle est à 28%. Elle ne respecte pas les normes. Mais il y a du goût. Donc, nous نزيدولها la chantilly poudre pour compléter la dose qui manque. C'est normal, c'est normal. ندير العسل en cas où. حنا bon شرينا 1 كيلو بس ماناش راح نخدمو ب 1 كيلو، راح نخدمو juste هكا quelques doses برك. هذا ما كان. هذا juste قلت لكم pour le sucre inverti c'est quoi. هنا في les cheesecakes donc اليوم باذن الله راح نديرو l'insert également. فكريني les bananes. Pectine. La pectine هكا و le biscuit sherbet salé. Oui, تاع تشيز كيك تاع. صافي la pectine كاين تاع la pâtisserie كاين تاع الحكومه. Le shortbread c'est يجي toujours salé. Le goût تاعو يجيك شويه مالح ما فيه ال fleur de sel. Le biscuit باه يجي يمشي مع l'exotique ومع la mousse mascarpone. تسمى هذا البسكوي هذا اسمه هكا. هذا ال biscuit c'est la base. هذا البسكوي كي نديروه نحطوه قاعده نهائيه نوجدوه باش من بعد كي نديرو le montage تاعنا نديرو la mousse نديرو l'insert من بعد نحطو le shortbread بالفوق باش كي نخرجوه le biscuit يتجمد معاه كي نخرجوه voilà نعقبو direct la grille ونكلاسيو carrément. Alors donc هنا باش تكون عندكم فكره واش رايحين تقراو. نرجعو les fingers framboise. Donc جيبي لي les moules fingers. هي نسو ال fingers الاخر تاع la master الاخر. ها كاين un autre fingers avec caramel. Donc هذا عملت لكم framboise comme ça قلت لك راح تذوقوا plusieurs goûts de mousse. Non هذا citron. سمع عندنا chocolat، noix de coco، cheesecake وهذا l'opéra. مازال. كاين بزاف les modèles. هذا عندنا le fingers framboise. Donc pour les fingers framboise نديرو les confits، نديرو les confits، les coulis، les confits ونخبيوهم ونروحوا اللي وراها les fingers caramel noisette. تلقاو hazelnut، hazelnut تلقاوها في des recettes ولا sur YouTube ولا. Hazelnut c'est le caramel. هادوما c'est des fingers aussi بس autre forme. هادو يتقطعوا ماشي ما نديروش مونتاج في السيليكون. كنت نقول لهم les produits هنا locaux on n'a pas le choix. Ils respectent pas les normes. Voilà. Donc ils respectent pas les normes. Quand on prend une recette française, quand je l'applique là-bas et ici, ça donne pas le même résultat. Donc il te faut تجيبي السكر من هي، شوكولا من هي. Et comme c'est pas possible tout le temps. الحمد لله دوكا بداو quand même enfin قبل هاد كي كورونا. كورونا. Voilà. مازلنا مع les frontières غالقين. Beaucoup de produits sont indisponibles pour le moment sur marché. ما كانش même en stock de grossiste. تفضل تروحي لل stock تحبي تهزي سلعه ما تلقايش، تلقاي هكا واش يمشيك mais ما كانش la quantité qu'il faut. هنا قلنا نرجع مثلا les glaçages. قلت لكم انا اللي نخدم بال compresseur. هذا juste هنا le compresseur يظهر لي يمد un résultat mieux. هنا تاع faire vite. Oui, donc هنا قلنا les fingers caramel noisette. Donc عندنا le biscuit noisette وعندنا le caramel vanille. La gousse de vanille aussi, elle est indisponible. Donc ما لقيتليش sur le marché. هنا نخدموا ب la gousse de vanille اللي يلقى. احنا عندنا في عنابة elle est à 80 000 dinars la gousse ولا 60 000. Une gousse. Une gousse. تتباع وحدها emballée. ما لقيتهاش انايا. تتباع وحدها، تتباع بالحبه و bien fermée يعني جايه كيما هكاك تلقاوها. زمان كان يبيعها جالاكسي في تاع fédération. Non كيما دار ابراهيم. تاع ابراهيم. Après bon. كانوا كاينين. Le gâteau اللي نحطوه vraiment حتى الواحد يقهم توصل له هنا وهذيك les mousses وكل شيء ومن بعد. On se dit, et finalement, il était pas bon. Voilà. À la base, c'est parce qu'on s'est trop. Exactement. On a abusé. On a abusé de la quantité qu'il faut prendre. نديروهم وحدهم les sweet tables parce que y a le layer cake. Le layer cake بانواعه كاين plusieurs biscuits، plusieurs coulis من الداخل. دوكا راكم شفتوا les coulis في la pâtisserie fine. Donc c'est les coulis presque pareil, juste la pectine qui change, l'agar-agar qui change باه يدخلوا à l'intérieur تاع le layer cake. Tout dépend les goûts و tout dépend les thèmes. هنا كاين des thèmes يروحوا من enfant، les thèmes de mariage. Donc les thèmes enfants تلقاهم c'est toujours des dessins animés. نديروا le layer cake avec un dessin animé au choix ولا je ne sais pas, une Barbie ولا اللي يحب. Ça dépend le sexe, ça dépend l'âge. ومن بعد نديروا معاهم les cupcakes يكونوا كيف كيف, même les caissettes de cupcakes يتبعوا la couleur. ونديروا معاهم les sucettes كيف كيف يتبعوا la couleur, c'est du chocolat ومن داخل نديروا فيهم les génoises moulues يكونوا بال nappage ويكونوا بال fromage باه يعطيو le goût salé sucré وما يقهموش بزاف، ما يكونوش trop sucrés, surtout que le chocolat رانا نخدموا ب la pâte glacée، ماناش نخدموا ب le chocolat. Les pêches, on verra. كاين واحد الحانوت في القبه عنده كلش. Voilà. Donc la coupe راح تكون avec un fond sablé. La coupe. Donc là, c'est très clair. Donc كي تقدموها ماهيش coûteuse. Moi, je pensais que c'était un cheesecake. Non. شتي. C'est une tarte. De loin, moi, je pensais que c'était un cheesecake. C'est une tarte. Alors عندنا هذه وعندنا une tarte caramel. تشوفيه تحرق حمار. Non. Non, pas la ventilé. فخار فخار، طاجين طين. طاجين طين نحطوها فوق la cuisinière من تحت باش طيبوا à l'aise. Mais ventiler, c'est pas la peine. Ventiler, c'est pas la peine parce que la chaleur est قاعدة تدور. J'allais poser la question. La chaleur تدور, donc Voilà. pourquoi elle est ventilée, ça tourne, تدور لك من تحت من فوق، خلاص ما تخموش. Du moment que ماشي كامل عندكم des fours ventilés. نزيد نحي les blancs. شحال قلنا les jaunes؟ 45. 45. Donc هنا ديري tare، ديري tare مفيدة. هنا jaune d'œuf فيه 19 غرام. اللي سقساتني على ال jaune d'œuf. Des fois يكون فيه حتى 20 غرام. 20 غرام، 25، vraiment بيضه كبيره. هذه البرانيه تكون عند فيها 5 غرام. خليت هذا هكا شوي. خلطوا la deuxième préparation مع la première هكذا. نعم. خلطوا la deuxième مع la première. Voilà، تلقاو مكتوبه numéro 2. نخلط بياض البيض مخفوق مع même la levure تنجمي تيفيتاها كي vous prenez le temps pour faire monter vos œufs, les blanchir pendant 20 minutes, 25 minutes. Et il est plus à 20, donc il est plus de 20. D'accord. Vous allez voir. طيب راح يكون يعني اعطيني les spatulas. نشوف كي نجيب شي مكسر. شحال طيب شاف هادية؟ محطوطه طيب 17. ديري هذه كامل، انت ديري كيما نقولوا 20 غرام جيلاتين مضروبه. في خمسة. 20 في 5 شحال؟ 1000. ديريها في 100. Bien fermée. 100. لترة. 100 ما لترة ما. لترة. اه 100 100 ما با. 100. هكا ناقصه شويه. لا لا، هذه 250. 250 هذه. ما ديري 100 غرام. ايه، c'est le gramme. صافي، toujours نضربو fois 5. 100 غرام جيلاتين، 100 غرام. لا، قلنا 20 غرام، voilà، 20 غرام. اه. كي قلنا 20 غرام نديرو fois 5 تعطي 500. 100. شون. لازم ترمومتر. لازم ترمومتر شوكولا. سخون. 103. ايه، 103. عطي لها. هي غتكون normalement بال mixeur. Mixeur, oui, faut mixer les ganaches هادم les coulis. هنا هاي ça va، دابت كامله. تتشبه. وجدان، oui, c'est une pâte glacée qui peut remplacer. شوفيك شي تبري شاف. Là, donc. وكي تحبي ديري واحد كبير doubler la dose. Bien sûr, doubler. Je préfère تخدمي كل واحد وحده ولا doubler la dose هنا. Doubler. في un cercle. واحد كبير. شحال راح ديري entremets؟ ما يجيش هكا jamais, faut toujours respecter. ايه، ما يجيش، c'est pas un gâteau قال biscuit génoise, biscuit joconde وراح تقصيه ولا. Non, je préfère pas. عطيني ال réduite، شوفي في la poche على valise هذيك ال réduite، juste باه نكولي بركه الكريمه وخلاص. شروهم شاف هادوما. هادو يتباعوا normalement, c'est les papiers guitare. Papier guitare واسمهم؟ ولا اسمهم les papier guitare. Papier guitare. D'accord. هكا تاع الحلوى. تاع الحلوى. ثاني كي ديري المونتاج. جينواز طويله، هذه فوق هذه. ايه، ها راح نديرو هذيك هي layer cake. Layer cake. إيه. هذاك. اسمه papier Guitare. Papier guitare. هاد اللي جبتوهم وين راحوا الصغار؟ حابه ما ديريش؟ معليش. Je crois qu'il faut avoir un cercle plus. هنا باش يسهل لك، وعلاه هنا يسهل لك كي تنحيه facilement, d'accord? ايه، كنت كي تنحيه facilement ما يعذبكش، voilà، ما يلصقش يلا. Ok. Juste le temps اللي يبرد باه نحيلو هذا من فوق ونعاود نحط له un autre papier, un plateau، نعاود نقلبو ونحطو يطيب. Donc une dizaine de minutes, c'est. كيفاه؟ Pardon, juste je prends une photo. Misso, de temps à autre, tu prends des photos. معايا بنات، والله جبت لهم les fruits في الشنطه قبل نطيب لهم قهوه. Absolument. كل ما نكونش concentrée par exemple ولا نعول غير هي ما نقدرش كيما نقولوا il faut rentrer dans le bain, rentrer dans le bain. راكم شايفيني غير بالعقل، ما حبيتش نقوي لها. و le beurre. Voilà. La marge de gélatine هذيك باينه مع الاخر، toujours hors feu. Voilà. Chef, toujours hors feu la masse de gélatine? On peut pas ajouter la masse gélatinée ونحطوها sur feu, c'est pas possible parce que راح تفقد l'élasticité pour figer nos gâteaux. Là, c'est un crème, je reviens à dire. اي والله. باه هادوما ندخلوهم في ال moule à l'intérieur. Fingers. شوفوا البنات، انا كملنا، درنا كلش في ال congélateur يتكونجلا الغدوه ان شاء الله، parce que قلت لازم يتكونجلا، وغدوه ان شاء الله نكملوا، voilà.